Kianda mirongo etano nebere nene asama minyoko a East Africa Marathon asaruro kubolia gochiase serikali kubainyurane chinga kiechiga bagochengera omuyiga omashujaa amanke nigotwarganira n'umuriketo Josephat Amisi chinga ki ense ya kenyegeneza kobe kweriga gochengera litukole mashujaa ewikeye abanyangongo mbaro imeye county ya Kisii abataranyara ko bakumanyekana amone serikali nonya chinga kibanyalete ko bagokora buya anene a sensemo yechigosori Kiswahili cyane wana na 1956 ikiye school kaje cyo keseni kasi komira cyo keseni engaki ya marehemu Musa Nyandusi ari ngomoyo aina jagde Kiswahili cyo keseni kamya na myo kile Kusii na myo kile Kisumu Eliana kumya kama mali 3 na mali 6 kurende umunyangongo ningo Samuel Bosire oyole omuliki wa Bagusi Council of Elders ligakweranelya libolia lyo amashujaa igagotoka kurwa ese kigurupu gete kyakoreire abakenya usabantu bande egasi egwenerete na indi yagetiro bwimo kwabo bwabeiro buya munabona baremi bakorageria abantu abasigari barendetense ebe police eba machesi abanyagitari abalimu abantu bakorije kigasi mbalimbali nore n'uburayi abantu ba sports abantu abo obara mashujaa asinse yaito gekokera bakorera abantu egasi enene David Nyamache boigoniganya tuko bagokora buya anene asebro bechigosori nabo yokoimokia ebendera ya Kenya ase amamnyoka yanyalete ko bagokorekana imeyo mocho Dar es Salaam ense ya Tanzania mwaka 68 na ina chete Kisumu komnyoka ku Kisumu paka hero na kuyona baka kuwaero paka Kisumu wakori wonka bana mbaibere kan Dar es Salaam kumnyoka East Africa lobati huko olingo soma Kisii sukuru na ya chete mumbu kumnyoka ende kan Dar es Salaam kurengana David nigatebire emyake yabo nigo eserikali tarenge ko bage koenana ebyegwa by'engencho ebikero kende bitale ko bayimokereria ase obugima bwabo bwakira lituko ngakiritu ari komnyoka kende ngeitu ari kwego onye kwa mnyoka kwa bo mutamani okwa bwisani usibakuli usikwebi hoteli kwarage kende ngeitu ari kwego usibiko obokombo bobokombo gitu ari kwego David Nyamache ngati y'abanyangongo imeye county ya Kisii abataramanyikana mo ne serikali ase aburiye serikali na serikali ya county ya Kisii nyareko begwesokia nako bubwata okoboko ingana nyarako begosegetwa no morugioe igoti ningende kumnyoka paka boniga tina watu kwa bako mnumyo kinanche asumasucha nanje mbwene kanyo tulyankin abo koni ikiabali emyaka mbwate eyo koyo kabisa boniga ntamina moja na barubuga kibanyari kubarigiriria na baruba nyoro bokonyi bwabo na ubagokere amba minyokali abo baringi kuminyoka okobulia wa Samuel Bosire boigongo chiase serikali weterase ewizara yege corona boigo chigosori nyareko bayigusira abanyangongo bunabwo onale ukibekaiga county government turaire chagusi Kisii na Nyamira impakwate a docket yani a ministry ya culture sports arts n'ibintu bindi a ministry nebwata location yechibese egasi yabo number 1 nokuratambwa abantu abale moyo number 2 nokutumia abantu abale moyo esa uri babwato juice mune yamba minyoko batureni abantu bahitabake nabarabuo batu arena basi kuripoteri gatasini kiandize TV kurekenyero kiamalibege gutoka imye constituency yenye libali chache county ya Kisii eliterane Josephat Amisi.